ឥឡូវចេះខ្ញុំយើងខ្ញុំបិទសាលេងឥឡូវយើងចូលប្រធានបទយើងកុំឲ្យខាតពេលវេលាមួយម៉ោងភ្លេចភ្លេចដល់ទៀតណាខ្ញុំមើលនេះអាត្មាបញ្យលញោមឲ្យញោមយល់ពីហេតុផលតិចនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកចាត់ទុកអន្តរាយមួយប្រភេទទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងក្រពពូជដែលវាស្អុយញោមញោមមើលចំណុចទី3ឲ្យលោកប្រើពាក្យថាវិបាកអន្តរាយពាក្យថាអន្តរាយអាត្មាមិនត្រូវមិនចាំបាច់បញ្យលទេណាប៉ុន្តែបញ្យលពាក្យថាវិបាកតិចសិនយើងគួរបានយល់ពីបច្ចេកទេសពាក្យសិនវិបាកមានន័យថាលទ្ធផលវិបាកមានន័យថាលទ្ធផលស្អីមួយដែលវាធ្វើការទៅហើយវាបន្សល់អីនោះហើយហៅថាវិបាកខ្ញុំយល់ទេឲ្យច្បាស់នឹងពាក្យហ្នឹងណាវិបាកគឺស្អីដែលវាសល់នៅក្រោយអំពើមួយបានធ្វើហើយអំពើមួយសម្រេចរួចហើយសល់ស្អីនៅនឹងហៅថាវិបាកខ្ញុំបាននិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់ពីក្បាលដល់ចុងជើងរបស់យើងអាត្មានិយាយថ្ងៃកើតចុះក៏និយាយបច្ចុប្បន្នភាពណាព្រោះតាំងពីយើងកើតមកដល់ឥឡូវវាប្រែប្រួលស្អីខ្លះវាមានហេតុបច្ច័យបច្ចុប្បន្នចូលរួមយើងនិយាយតែពីការកើតពីពុកម្ដាយភ្លាមពីក្បាលដល់ចុងជើងរបស់ញោមបែបណាបែបណាវាជាលទ្ធផលមួយវាជាវិបាកមួយកាលណាយើងឃើញដល់លទ្ធផលកាលណាយើងដឹងថាវាជាវិបាកវាជាលទ្ធផលយើងតែងនឹកដល់ហេតុវាមិនអាចទៅរួចទេដែលស្អីសក់សក់លើលោកហ្នឹងសពចេញមកដោយគ្មានហេតុទេញោមវាអត់អាចទៅរួចទេដែលផលមួយកើតមានស្អីមួយដែលមានវត្តមានក្នុងពេលឥឡូវហើយដោយមិនមានហេតុទេញោមឲ្យច្បាស់ទៅនឹងក្នុងធម្មជាតិនេះវាអត់មានស្អីណាមួយចេញប្រាច់មកអញ្ចឹងហិចដំណើរដើមតោងរបស់វាអត់មាននេះគឺអត់មានដាច់ខាតវាជាច្បាប់របស់ធម្មជាតិហ្មងស្អីមួយដែលមានត្រូវតែមានហេតុខាងដើមទោះបីយើងយល់យើងតាមទាន់ឬមិនទាន់យើងមើលឃើញឬអត់យើងពាល់ត្រូវឬអត់យើងកំណត់បានឬមិនបានជារឿងរបស់យើងទេប៉ុន្តែវាសុទ្ធតែមានដំណើរញោមដូច្នេះពាក្យថាវិបាកគេប្រើទៅលើលទ្ធផលមួយដែលមានហើយហើយលទ្ធផលនោះឯងដែលយើងត្រូវយកមកសិក្សាថាតើដំណើរដែលនាំឲ្យមានលទ្ធផលបែបហ្នឹងវាយ៉ាងណាដំណើររបស់វានឹងត្រូវបានហៅថាហេតុបច្ច័យហេតុបច្ច័យពាក្យថាវិបាកគឺជាលទ្ធផលសម្រាប់រូបសម្រាប់មកពីណាសម្រាប់ថាមកពីមានហេតុពីខាងដើមនោះស្អីជាហេតុស្អីជាហេតុស្អីជាហេតុជួនកាលហេតុចូលរួមវាច្រើនណាអាត្មានិយាយពីភាពជាក់ស្ដែងចុះឧទាហរណ៍ថាសេចក្តីខឹងក្រោធមួយកើតឡើងនេះជាលទ្ធផលមែនទេចុះដើម្បីឲ្យភាពខឹងក្រោធនឹងកើតឡើងតើដំណើរហេតុរបស់វាយ៉ាងណាយើងនិយាយបែបការពុះជ្រាកនិយាយពីការវែកញែកណាអរឥឡូវយើងទៅសិក្សាមើលថាសេចក្តីខឹងក្រោធនេះសេចក្តីស្រឡាញ់មួយកើតឡើងនេះតើមានមូលហេតុអីក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រសាមពុទ្ធបានពោលនិយាយថាសេចក្តីស្រឡាញ់ក្តីសេចក្តីសោកក្តីកើតចេញពីសេចក្តីប្រាថ្នាជាដើមហេតុឥឡូវយើងមកគិតមើលឧទាហរណ៍នៅក្នុងជីវិតជាក់ស្តែងញោមបើកនៃបើកតិចមកមុននឹងមានសេចក្តីស្រឡាញ់សេចក្តីស្អប់កើតឡើងតើវាមានអីជាហេតុហើយនោះក៏វាត្រូវមានអារម្មណ៍មានស្អីមកពីខាងក្រៅដែលហៅថាអារម្មណ៍ណាទី2វាមានឧបករណ៍របស់វាគឺក្នុងរាងកាយរបស់យើងវាមានទ្វារសម្រាប់ទទួលអារម្មណ៍មានភ្នែកមានត្រចៀកមានច្រមុះដាតកាយមែនទេដល់ពេលធម៌ទី3គឺផ្លូវចិត្តរបស់យើងនេះវាធ្វើការប្រសិនបើចិត្តរបស់យើងមិនធ្វើការទេឧទោសភាពចិត្តដេកលក់មនុស្សសន្លប់ដែលសភាពចិត្តចុះកាន់ប្រវាំងឬក៏ផ្លូវចិត្តរបស់យើងធ្វើការដែរប៉ុន្តែវាធ្វើការក្នុងរឿងមួយទៀតឧទោសថារូបវាប្រកាសចំពោះមុខយើងពិតមែនប៉ុន្តែចិត្តរបស់យើងក្នុងពេលហ្នឹងកំពុងធ្វើការជាមួយនឹងសលេងទេវាមិនបានបរិវល់ជាមួយរូបទេមែនទេអញ្ចឹងកាលណាធម៌ទាំង3ហ្នឹងចាប់ផ្ដើមសហការគ្នាហើយណាផ្ដើមដោយធម៌3ទី1មានអារម្មណ៍តាមភ្នែកទី2មានទ្វារនៃភ្នែកព្រោះបើមិនអត់មានទ្វារទេចិត្តក៏មិនអាចទទួលយកអារម្មណ៍ខាងក្រៅបានដែរទី3មានចិត្តហ្នឹងធ្វើការវាសកម្មវាមិនបានស្ងៀមនៅទេវាមិនបានទៅវល់រឿងផ្សេងទេពេលហ្នឹងវាមានវងធម៌ទាំងឡាយចូលរួមតាមលំដាប់ដោយអ្នកសរសើរពីធំនឹងយល់ពាក្យហ្នឹងណាមុននឹងគណៈចិត្តឆ្លាញ់ស្អប់កើតឡើងតើវាមានរាប់ដោយយ៉ាងម៉េចខាសៈវេទនាសញ្ញាចេតនាឯកកតាជីវតិនត្រីមានស្អីចូលរួមច្រើនណាតើឆ្លាញ់ក្តីស្អប់ក្តីកើតឡើងឃើញនេះស្អប់ឆ្លាញ់គឺជាលទ្ធផលមួយស្អីកំពុងតែមានវត្តមានចំណែកហេតុខាងដើមរបស់វាមានច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងចូលរួមមិនចេះតែកើតឯងទេក្នុងធម្មជាតិនេះមិនថាស្អីក៏ដោយមានជីវិតក្តីអត់ជីវិតក្តីជាស្អីណាមួយដែលមានវត្តមានក្នុងពេលឥឡូវសត្វតែមានដំណើររបស់វាខាងដើមអាហ្នឹងភាសាហ្នឹងគេហៅថាដំណើរហេតុបច្ច័យ
miền hai miền và trái từ miền phò vì tha vị bạn cứ dân là nhôm nơi không có đặt ná luôn dậy chạy lô ban chẳng bằng hai tha vị bạn đó bỏ sạch khá cứ tha dân ai thì gì ban tha chia vị bạn đây tục tha áp hộp tục tha mình xòm so cua tục tha mình ai tơ rồi rồi tha khôi soi của bạn này mà Obama tha được crop bố cho nên nhôm crop bố khá thay bao giờ mày ca lên chỉ giờ mày ca tung đỏ giờ mày ca đám đỏ miền plei thle miền đầy miền chì miền ấy crop crop hay còn tại đó về crop bố những việc cháy á crop bố việc cháy pe vì áp chế phải giàu thế mày này tự rồi thế tôi bây thật sự mày ca lên chỉ giờ mày ca của đám đỏ miền mê miền plei miền cho miền ấy màu còn tại đây sao crop bố những việc khôi crop bố cháy đây crop bố để đại trực ban cái trạm tổng liên của bay cái đây vì ở đây rồi chỉ môi nắng sao mai cả là tiền vì mà ai đọc đa bản tiền nơi không có đặt ná lúc chúng ở bằng hai tha sầm rạp sát bộ là mình tha sát na cái đó nữa rồi sang ba bậc đệ sân thị đã bỏ phụ kê nắng đòi hệ tổ cả bị bá chờ mời mà phải vô tại hệ tổ cả bị bá nó dạng mấy rồi thuê hệ tổ cả chôn bộ hệ tầng oan đấy mình ai từ rồi chỉ môi nắng mẹ họ tiền mình ai trả đăng thế giới rồi đòi hỏi tới cùng thoa lo đó ca trả đăng dây trăm té con là chiết phơi chật đại chia lục cày miên mẹ miên chiên miên tầm bán của tầm bụi này cùng tha lo đó ca trả đăng thì sao ta ban là một cô làng tử xong bay trăm té con là thoa nông phần này chia mà nụ con là thoa bạp lục cày miên chiên miên tầm bán cứ mình ai từ rồi đây rồi hai đấy bạn chồng thả pro crop po những viên mình ai từ rồi thì mong được miền nhẹ châu thay nhung bật lấy món nhẹ châu thay nhung mà mong nhung nhung bật lấy phong nhung chọn bật lấy phong để lại anh kêu kêu nhung nhung bật lấy phong nhung nơi không có đặt ná lúc trong bằng hai tha thay ba nong phải chụp bòn ở phía sát bọc cô lạc năng chỉ dìm hỏi bằng phải hỏi ca về lý của xóm cô hỏi biến hẹp bởi chạy lọ bọc đòi bị cao hỏi còn tái chỉ rương ập hộp mũi đời xa cổ bụi bọc nền nâng vi ọt xa xóm đôi chân ấy tụ bây bằng phải nhàng nà cả đói là tập hò đại bàn móc cổ an tài chỉ phó đại luôn trời sản xóm tốc đáng bấy kì chân nguồn bằng tỏ ca to tiệt còn tại mình ai từ ruột được non rừng khá tê rừng mẹ rừng khó nâng rừng con nó thật bạch con nó thoa lộ cây đôi chỉ chiên gì đó mình ai từ ruột thì rô mô hát ấy tử rô tha cổ bôi ở bọn này nâng chía ai hê tổ cạ vị bạ nhưng mà hê tổ cạ vị bạ trong dây tha cầm nào ớt nâng á tụi bây thật cá ớt màu nâng đôi kê đôi anh bị thật đôi kê để anh trong dây tha dương sạch kê sạch ấy dương sạch nung còn tay mình mến bàn ấy tha sầm mặt tập hiệp nón cá đỏ đá đôi kia thế tu bây thật cá nó mới đôi kia đấy chẳng bàn chiên nè sạp thoa sầm mai bè nó tụ bây bọt chương sạp roa tăng ngay cái đó nhung có bột bè nó biến tới nơi tọa lên bởi vậy tha sạp cá tiên nơi tọa lên bắt biến tới nào thì còn nó thoa này chiên có mình bán ca tra đấng tụm đáp chặt vì sao ta đã bậc cô lang tới gọt tầng vong tầng vải mà to lắm mà chuột tiếng to lắm hai con mình mệt mà đây thanh nhôm cột kia nó bèo lời nó mình thọp chuột bột đấy nè ai miền đã thọp chuột bàn tay bàn trầm ấy tưởng bàn trầm đáp đáp thoa xóm tệ bà nhà thoa mặt đa bàn trầm thoại tiền bàn trầm đã xa sờ bàn trầm đã bầm bệnh bòn của so hay của so nó nói mày cạn nó tina chứ vừa là chung nhá từ mở bàn tay tự rồi thì vừa mà toàn lời khinh mục nhiệt đây sai tới tha đời xa crop bôi khi nia toàn xạ xòm liếng chè thật lẹ prau tức bàn tay crop bôi như việt xạ xòm việt đọt khai biển chè ai kế việt xạ xòm hỏi liếng của thật lẹ đầy chi của miết được đây đam đo mà đó crop bôi kế chặt tôm là mớm cái đó prai bạch tới chậm lại nè na crop bôi xạ xòm con nơi sol toàn lời đừng tới tại tận tại đây chẳng tiền đâu sát bậc cô đại đại bậc đệ sơn thế đệ hệ tổ cả miền đây tha khôn cẩm nào vì môn robot phụ kế
Phụ kê thuộc bọn cổ xoay anh chẳng đai bàn tay bọn cổ xoay rồi thay việc sau ấy phết nhu. Bọn cổ xoay đại miên lập đạp sau ấy phết. Vì miên sẽ mang tập hiếp trăm tay rôn tràn ai nâng cao nó cầm nát chìa mà nô mà nì. Bàn tay cầm nát mà nô mà nì nâng cứ tha lập đạp dạp một khuất. Mà nô không kê đai bàn tay lập đạp dạp. Nhưng này nhu. Vì thay kê bốt bốt kê tới kê thay sợ sợ kê chẳng tới nè. Sợ đây kê chẳng. Smile kê chẳng đây. Smile kê trong tham miên chiết đôi kê. Kê chiết thì bốt anh bốt tới kê sợ đây anh sợ đây chẳng. Kê sợ anh sợ chẳng đây. Còn là sợ kê với khôi sợ dữ. Bốt kê với khôi bốt dữ. Kê đã chi đã tức liêng máu. Nó được bạn. Ai miên chung mô thập bốt. Sợ ấy chẳng miên chiết smile kê đấy. Kê mà nôn kê đây tới. Ê chẳng đấy. Còn tay lầm đạp dặm còn nhầm. A trong tận nâng hơi trong hai phần nâng hơi ban chia dương thưa ca son để than tụ bài thả ca son để than bỏ dương nước việt trời khắc khóc khắc bàn tay vì xạ son là ca son để than dương son để than tha mà nô phụ khắc ca máu tụ bài chỉ mà nô đại bàn tay dương mơ tăng vì à ca đã bỏ kỳ là mơ tăng vì riêng cài ca máu miên khoa miên khoan miên thlong nhúng ca máu này ngất vì cái nào giờ anh dây bài chạy bón đấy nữa dừng chạy vì cái nào mong là xuống mưa vì ca đây vì ca chương ca mau tôi chôn ca nhóm đây khơi mà nô đây sợ tệ vì bà la tăng vì cái nào đấy ca mong group tức ấy khua khâu vậy chẳng hia tận mọt dây mình sẽ ba nhóm đây khơi nhà này chẳng thế đại đây khơi chôn phụ chẳng thế phụ kia biên cẩm nát chi mà nô smart là dương nhom dương mà nô quận mà nô đại nhom cần mơ mà nô đôi từ kia bàn tay mới khinh khâu kia đấy mỗi đôi ca đấy ai mỗi đôi ca sập bốn đấy đó bên chẳng dân ai tiên hai Paul lộp sau này than nóng chất nó mình mang từ Paul lại kia lư thế khả năng việt vừa ai mà nó sẽ đạp tư đồ chìa trận bàn kê mưa nghề mưa xa ra bạn chạy tục quạt trong này thả tuần tiếp on dân chỉ còn cất nóng chất đấy mình mang vô từ mưa kia đấy nhóm gặp lại chẳng còn một kê nữa tháng này ai nắng này này có để sản thị chạy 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 on chẳng này dân còn từ lâu cất nóng chất tam hai Paul nó dùng dùng về chả sát bộ cô bộ khác cầm nát mà nỗi đôi ta anh đấy bàn tay on mềm thềm công tha lôi sao mà tập hiệp con ca tự tra đăng dây chiên sao mà bắt đấy xong bây ta sẽ tệ bà nhà thò mà đá gọn miền phòng đi rừng phận đấy nhúc nè khá năng tâm ta sẽ tệ bà nhà thò mà đá ở miền phòng tôi đến sâu cổng chè vô dô hẹt phò lò khỏi gọn cao tôi ăn rui cho mong chạm mấy gọn châu này nhóm này khơi nhẹ nhàng phả thế tôi cùng đại khơi thỏ thì tụi bây thật khnê prăng khnê prai hay miền nẹ trôm chơi anh panna cái đời nó phải chạy bón rồi chui bị vô chui bằng vật chui bằng hạt đấy và là thà cái đó chúng tới bộ đội mà nơi nông đội đang ở khắp khu nơi nông à nông hơi để nhôm một phép chẳng hơi để dương dọc một con để than nông chất bò dưỡng nữa thà và để soạn thị đòi à hệ tổ cả bị bạc nhôm bị thà hệ tổ cả nông tin nâng trong dây thà bồn của xó thuộc vừa đài còn tại bọn cổ xo nó nghe miên ở tập bố xoay phê ở tập bố xoay mên tên đại ở tập bố xoay nó vì vì miên sẽ mặt tập hiếp sang trong tay cầm nát mà nụ và đó là cái đây sọc bẹp mà nụ và đó là cái đây tục là bẹp mà nụ còn tại ở và đó là sẽ mặt tập hiếp này sẽ tệ vào nhà năng đi việc xoay xoay mên tên à nó kêu chung mô tha hê tôi cả bị bạn cứ tha dạp mong để hỏi tới sau bây giờ rụp riêng cái cán bộ cái dạp này cro phong của cro bị co bị ca chư của tràn rụp của tràn cái biên biên của tràn cứ cứ cao nó chẳng mong với tận đi chẳng mong à nên cái áo chung mô thải hệ tổ cạo bị bạc sầm nô số tha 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 bon của so một hết nà nó đại phụ kê thưa vì môn hói miên sầm tập hiệp tập bản năng dừng dừng xua chỉ sầm nô tha ta bon của so bảy mấy vì môn cái thuốc bọn của sò mấy ban chị bọn của sò nó miễn ở tập pol ở cao trăm tay chỉ một nốt con tay một nốt nó giảm giảm các bọn của sò phải bệnh bọn của sò nó bao phụ kia cử trẻ cứ tha một hết chất bọn nó việc cao là không nông lẹ cả nạ tha ất miên sở tệ bà nhà tới chỉ môi tì ất miên ca chua đấng ất miên phần lư không chặt tê ô tô hò tham mà ô tô hò thả rô nơi không sừng cung mình chẳng kể đây này nhúc về để miền hè trời cát lạnh trời nát quả nát chẳng tới về để trời sờ lạnh cô sờ lạnh chẳng tới
bây giờ trời sọp có sọp nhân tử bây giờ trời chui kế trong chuối của chui ấy chẳng cái đại tử còn tay trong dây than lẽ cả nạn đây mình chạy bay chạy away so away mà mình score pi tập hiệu vậy mình score pi tập na hai mình score pi tập na paul mình chạy bằng mau mưa từ hàng mục lẽ cả nạn tha bon của sọp với bờ mưa từ ngập chân mỏng đại dương sừng kẹp khơi nhưng không sừng cung bay chạy bon lẽ cả nó cả ta thử bon chẳng nhất chiếc phổ phết chất ăn nát đấy chẳng này nhưng mình ai cho rộp tha chị bà bà cam ấy thì chiếc phổ phết chất ăn nát chẳng này còn tay ăn nát nó lẹ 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 cái nạn thả ăn nát bay mà ngất tôi bây giờ khi sầm đai như rộp hết bao coi là nát quả nát rương đai mình cua nát sầm rạp dương này mình tệ phải nhá dương mưa khơi thả rương này mình bên cua nát tay nó mưa tất cả nát mà nghi nâng ăn nát nghi nâng chanh col tôi thà khmien khmien bản nhai na tôi mơ thà nè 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 chiêm pờ lo nè chiêm pờ cọ ở score tập hiệp vẽ cái hạt ở score tập hiệp vẽ nhung mà nói đây score tập hiệp vẽ trong dây thà dương ai score tập hiệp vẽ play chất bao dương thà chất tập hiệp nè chiêm chất tập hiệp lo bao dương score chất tập hiệp lo dương có ai score thà chất tập hiệp nè chiêm chất tập hiệp cọ nè tập hiệp chất nè chiêm tập hiệp chất cọ tập hiệp chất nè chiêm tập hiệp chất lo cái này dương score pi tập hiệp vẽ đây chất của dương ai score pi âm pờ bao bọc cô đại âm pờ bảy nè tụi bay không rục hiệp bài nâng còn nơi tay mình bên chìm bờ lọ đại âm bờ bài đấy tụi bay mưa tới hạ bên đôi chìm mình bên bờ lọ bàn tay sập hiệp vẽ chất nâng cứ lọ thì nhôm đã miên sập hiệp đã miên sập mặt sập hiệp sập tệ bài nhá squal cổ so squal lại cổ so là cứ kia ai bàn chạy chẳng bàn tay bộ cô bộ khá cứ tha con ót chế quay nhé ót chế bài chạy thả quay lọ à quay so quay mà thì chỉ thôi mà chết chất bỏ con vì rốt tới đây ô tô về nam miền hai tầm nông ở tiền sau bài ca bỏ cọt cả lãng quan là tự bay cọt cái bao cọt ở đây cái bị trao ở đây cái có họ ở đây cái con lom ở đây cái bắc cơ ở đây cái luôn luôn ở đây à nó bài ngủ lên nhưng à nó bài bài là ngất là ngủ à tham ban là vật dụng nhưng mà đang thả vì chia bộ phết chất lo anh chẳng đai cổ so lại bàn tay cổ so nó có thả bị chạp đi vì anh miền vật lưu tới cho mỗi đi nhúng những ban chia nơi không có đặt nà nâng lùng dây thà miền bề khác ca thoại tiền khác mình tục tha chỉ tiền thế đây xa ấy đây xa tha bập hết chặt rồi bỏ nẹ nâng viên ngất bề ca oi sra ca oi sray ca oi lâm ca khoa oi ca bắt đầu oi khá nâng tụ bay thơ cao hẹt hoa là nát cơ đói còn tại đây xa tha vì chia bập hết chặt đèl ất miền bà nhà tới chỉ mũi ở chế bài chạy ở chế phẩm máu Paul thà viên đang ban là tập Paul chẳng mạnh viên đang co rừng chẳng mạnh ở chế về nhảy sọt máu nữa chẳng chẳng cái tại hai bộ cô bộ năng thà nẹt thoái tiến mình bà gọp đại bà nhà thì nhóm toàn đấy à là dân cất hai Paul lên lên mở cụ thọ thà bà nhôm miền sở tệ bà nhá nó nhôm dốc bị đè bộ đặt nà năng ban tập đại thà ca ao xá mình men chỉ tiền thì bị tham mình men chỉ tiền nó mình men chỉ tiền bảo sợ bảo thì phòng lục thèm chẳng mình men chỉ tiền bảo sợ bảo thì nhưng chỉ cất hạ tệ hết đấy mình men chỉ tiền nó ô thọ bậc nhung khơi mà nẹt nó sray sra lắm nữa quật sray quật quên tiền đi à cà rạ quật sray quật quên tiền đi quật phơi bọc phơi mọn nhưng mình cất hai phòng ấy chưa đấy nhưng còn nó cất hạ bậc nhung mà nó tích trong cái ao tệ sầm nô số tha tai dương đây vẫn tô tháng mạch ba mươi mà nẹt còn tệ nó thao trong ao nhưng vô bây giờ vậy là tham vậy đấy bởi dương cơ đoàn là rụp từ lửa ca đã để sợi khuyên bỏ nạn nâng sợi khuyên về tình yêu này với ai mong ai mình cực ấy chứ đấy cứ ai mong bởi nó hai đấy bạn chỉ phụ đất nà nâng tình giấy và tôi bạ thầm mình thay chóng chóng mình có ca thoai tiền nâng mình tới chỉ tiền nó bỏ sọ bỏ rõ bởi trong giấy thả bệnh có bố tha dương cực chỉ hai chỉ phó này nhúng bởi dương pra rụp khơi tục ở về tình yêu bỏ nạn nâng phần nâng ạ hầu dương ở đất bắt đầu ao tư sầm nô xua tha cho bởi dương ao sra năng châu tới tá tục ở bên tỉnh bò này đang cá trên bị sra năng miên tập nà dương para rút tha mình cho anh năng xây kia ban thì dương ao đầu dương châu là hai phò tha nhom kết vì cái đây sóc bàn năng pro này năng xây vì chỉ tục bọc kề nhom trong lúc bấm bát cái đây tục bàn năng cứ mình cho anh năng xây nhom bàn nhớ mà nô mà nữa về đã đặt sra châu tới ta miên cái đây tục nà khác đại ca lang đó năng quỳ trao lục cái năng riêng cái của khẩu sa tệ công về buồn ạ của sau của cá trả hệ đại ao tập bạn có lên miền cá bắt tu sài on tài không cru sa chỉ muốn dân cùng chết
miên cái đây tục mà cặp lu đại việt triêm đang cao láng còn tại nền đang đặt ra châu tầng sầm đô số tha bao dương cất vì cái đây sọc bàn đang cho dương mình cất ở khu bên đằng tầng bây giờ tha khơi nhận đang xây ra dương tròn ban tha đang bị tục nè cho bàn đang chulu mùi và bồn cầu nên đang tới on tải đang tới bắt rộp nên đang qua hai đây on tập bạn nên đang khôi sạch tệ nên đang khôi điện cài ta nó chỉ cái đây tục bàn đang đi chỉ cái đây tục đa nhưng cho bà cái đây tục cát lan chưa đơn dần nữa mấy cổ nhẹ mình cất đòn năng phong thà vì mình sẽ tệ phải nhá và mang mơ phong đôi chân bàn chì bồ đà sá lúc này dễ sẽ đạp mơ tới với đôi chìa đôi bạn chì hẹp phò lấy dây mong thạc ca oi xa chì đám chì tiên nó bỏ sạp đó nhớ mà dương dâu mà nhây cạp với ta bị bồ đà sá trong tì nâng này dễ nâng này dễ thả mạch trong bạc đề sai thạ rồi ta mà nó hơi xa nâng mẹ đòi chật lo chứ này dương cất hẹp phó nè ao thì dương hơi xa châu tới mẹ đòi chật lo chứ này rồi dạng mạch tham mình bèn thế này nhung rồi dương khơi dập hiệp chạy ra nhưng qua tới tha miền tây khác chứ mà cái bên ngày thì dương ở ban của mao mưa bị sọc tóc bên đang tha ao bèn này tới viên đang tranh bài điện kẻ ta chơi của mao mưa phò là chơi của mao mưa sọc mà đây bị trời có đòn mẫu á kẻ hạ tha ắt miền sạt tệ bằng nhá non ca mưa phò đây bị trời tà mẫu nhẹ miền bằng nhá cứ chỉ nhẹ để ai mưa phò bàn tiền tha ba anh phơi bài này ta chỉ bất bằng năng lượng tới giờ này dạng là sọc mao đừng cả lăng dạng mạch kẻ hạ tha nhẹ miền bằng nhá non ca mưa phò miền bằng nhá non ca mưa hết miền bằng nhá non ca sọc tập hiệp vậy đằng thàn đi lõ nè có đi so đi khai vật bạc rồi thêm tiếng miền bằng nhá mưa khang một bàn tiết tha tầm na to tới cày bìa bơ mùi năng cả láng ta thọ bờ bìa dạng mạnh hai bẹt năng cả láng thọ bờ bìa dạng mạnh cái hai tam miền bằng nhá non ca mưa phò còn tại bậc cô bậc lang lơ lô năng bật chìm miền cổ so là chật mềm rùa para rúp trầm tai anh đất bản nọ miền hai đại cua anh đất cả láng có anh đất tới còn tai ngừng ngất anh đất bẹt ngừng ngất anh đất bẹt ngừng ngất nhung toàn biết đằng đấy đôi chân này ban chỉ Podasana dây thác ca ao xa chỉ đá ôm ao sát đặc nuông say pro rồi có này nuông khnông vị thi ná đại vị thi nó đang thưa ta hỏi lẽ ta khnông lồng tiền tụ bay thác khnông rụp hiện này ca ấy còn tai lục mình chặt thác chỉ tiền rồi bỏ sập bỏ rồi thì lục phải chạy chẳng lục thác sập bỏ rồi bị thác sập bỏ rồi thì nó sầm đại dụng nẹt phai tiếc đại miên phải nhà nè thay tiếng đại miên bản nhà chỉ mũi mình phớ bạc đằng thì dương dương mà cất hai phò thang cho bờ trầm tài đặt cho bờ quạt của bạn với nữa ôi nè ọt sra về đại sra nhua đại nhua chưa nè khăn quạt sra ọt sra châu quạt nâng sọc lưu về đôi thà mà nô đại đại tật những sợi tật anh gì là nhua chứ khơi quạt của bạn với anh đặt với bạn cất đây với ngay chứ trầm tha khởi nhà ca đã viện đất à ca đã viện tận địa bọn này đang chi tiêu tăng lo mai dương đất nhầm chưa là nâng đấy khởi nhà đang bị bắt viện tận địa phơi cái vị chi tiêu tăng ở chợ đang bị khác còn tại vì ở miền tây nhà đại trời châu nông tì nó của mao mưa thay bữa anh phơi bẹp đang tới ta đang miền tục đó này đang giảm mạnh on miền đôi chân có ao ơi tại mà đòn thầy nhớ mà chia một hết cũng so lại như này còn tại có so một hết nữa vì sao gì vì miền ở tập bồ không ca ao phò lo nó sai miền tây chỉ hạt mũi thôi ở tha về đây là nâng cao láng đòi này của so vật hiện đó chỉ bật cao láng mà nó hội chẳng kia đây bởi tha khi sẽ đây sẽ đây kia đó sao kia đó thì po đây chẳng kia đây không bàn tay cọ bắt đầu như thế khởi đi những ban chỉ trời miền vị tha cụ so láng chịu cụ so đáy prasicha bà nhà toán đấy nhung cổ sò là nó chia cổ sò đây thò mà chiến nó chia chia cổ sò là chặt đây chặt này còn thay ắt miên sạt tệ bà nhà thầy chỉ mùi thì cứ giảm mệt tệ hai cổ sò bập hết nâng hôi để rồi nhồi sạt nó plọt một cái nó cầm nát để tục thạc còn bá nó bập tiếp thì chỉ mùi cô của bây sky mà chúng ta bị còn bá cả mà nuôi chẳng còn thay ắt cướp còn này ba một ba cái rồi bị co bị ca cát mỏ sẽ tệ bà nhà lọp lại cơ nhé mất bận kia đây toàn đấy nhung tham ăn cặp bông ở tiền hai phò thà dương cặp bông ở sạp xà thà hai đấy ban chị bon của sò lắc rọp thà chị bon rọp thà chị của sò lại giận đấy còn tay mấy cổ miên ở tập bồ sang rộp riêng cài bảo là nắng sang sẽ tệ bà nhà là nắng sang cọp bôi nhưng mong chẳng bình
dương sài bờ hại phò tới khơi thác con ở đất cả bò sát khá lắm chất bon chất ấy giang viên cái đại miên cái đại bàn tay người ngực này ăn nát ấy giang đại miên nát miên ấy giang đấy nè miên cả nạ chất ăn nát miên cả nạ chất ấy giang cái đại bàn tay bị chặt bị đôi chân ấy ban chỉ lúc tay sờ xa âm pi ca sờ đạp thỏ bộ cô nẹt thoại tiền cái đấy nẹt ra xa sờ cái đấy cua miền ca sẽ đạp thóa chia đại cù ru ca sẽ đạp thóa chia phải chai này ca bọn đầu sẽ tệ phải nhà đây sẽ tệ phải nhà nó cho tới con ca thua sau là bọn này năng cái đấy thua tiền là bọn này năng cái đấy ai mình vừa lưu lại nhôm toàn đấy à tham ô mà giờ ô mà thả bờ nẹt sừng xóm crop vui đam bây giờ ta đam đó nẹt cua tài chơi phải chai cái tê con cá bần tùng crop bụi nhằng phòng rùa và chạy cả tên là cả bần tùng crop bụi nhằng ai bị tốn ai bị chặt tớp chỉ crop bụi để ai cua đã cả đọc nhưng mà nẹ thoải tiến nẹ là xa xa mình ai toát chào thế ca sạch thỏa rù ca sạch thỏa chỉ phải chạy môi ca su đánh đau lắm à, nhưng tại sạch sạch thỏa cho ca rình sống vì chỉ phải chạy môi để châu tôi sau sọp đó trên tà ná thoải tiên là cái đấy đó vì là tệ chết na đó đó chết na sau lần cái đấy áo vì mình vừa lười làng đôi chân này dương ban chỉ chỉ nói tha nẹt thoai tiến tụ bay thoai đôi chất bọn đấy bàn tay mình men chất bọn đôi kia thì cứ chất bọn miên cầm rất phù tiện nẹt là xa sau còn chẳng nẹt chấm ran phía bên nia còn chẳng bàn đan coi những cái gia vật thô đỏ và bọ sạt bọ cô từng on lười lộn tụ bay thạc non chiết thạc chỉ bọn của so đôi kia bàn tay cầm rất mà đôi kia thì bô sẩn đáy sau đây đôi kia còn tay crop bôi mũi chỉ crop bôi miên ở tập bốn kháng crop bôi mũi tiết chỉ crop bôi đại miên ở tập bốn sáu tay rọt thá chía crop bôi này được nè này bồn của so đây được nè chẳng những người đâu khơi thay nhẹ thoải tiến miên mà đôi khi tới lừa lục này nhẹ khác thoải tiến tay mà đón sang tham mà đón trong không chỉ vật bạc quật mà đón pi đón còn tay miên ở tập bốn kháng này trong này nhẹ khác tiếp thoải tiến từ tại mùi chỉ vật còn tay miên ở tập bốn sáu miên tên nhớ mà bà thân bà thamà lượng rừng ra mùi trong sở máy bộ tất cả là sạp bằng toàn mơ tư hạ đô chỉ ca ai tầm lấy nóng nơi ạ cả tệ lụm yên nơi không sở máy bà miền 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 priêm pì nè quạt chị bong bà ồn khí bà nà bong nóng quạt miền sẽ đây chỉ là thay chung bà tạ tài không niêm chả chị priêm mến bạn tay quạt chỉ nhận xếp cục bột đất ná quạt miên dịch đây chỉ là khả năng bật đất ná trái quạt xếp cục bột và thò và xóng quạt đạp thò quạt phải tiền chấm này ông được bỏ quạt quạt phải tiền đấy bạn tay quạt phải tiền chụp bút sao mà nặng tiền để chơi là chi vụ trong dây thợ rơm bốc này cứ thả tiền bỏ quạt na cái đấy cứ thả tiền là nông là o nên nó ngọt có đoạn nông mấy cái đại na mà cha đặt thẻ đại na pia đại na ấy đại na vitamin mấy đây cứ thả đăng tại vì ao bạn tay bong pro bỏ quạt quạt chỉ nhận thoại tiền mỗi đại miên ca vô đầm vì khôn ông tới nơi khôn ông sở máy ca nó bật sàn bột ban sầm đại tha bộ cô bộ ná tụ bay thoại tiền khôn ông mùi tháng ấy nữa mà rồi đòn hỏi thoại tiền bẹp nâng mà rồi cho nằm có mình sma nâng sọ bà rô chôn để ná đại thoại tiền sọ bay tay mùi vết mùi chán tới khôn ông bị khâu đại chia xa vẹ rồi bọ tật hà cốt nóng tí nóng bọn lưu tổng càng vẹt hòn á mình bị khâu tham ra thì tiên đại bộ cô ban thay tại mặt đong chúng bố bè khay na sọp đại chỉ nhận author này à rồi biết miền pho lơ lục chiêng tiên đại bộ cô thay bẹp đang mà rồi làm không nhưng mà sẽ đạp mơ thần đăng tới hạ đôi trong dây thả mình trong gia thấy đi cô đỏ thân nạn lắm nè đi cái ao tiền đỏ mà đùng mà còn nô hoặc ao tiền đang dùng vai còn tái tại ban và bột trong all bằng hai thằng cả bật chặt bon ban ở đằng miền ở tập bột tranh ca thay tiền rồi bóc sọp bắt đầu chôn này nè đại thay tiền chúng bố bè hòn số bay thả mặt đòn nhóm dương chụp được xa thì nó được thế dương đạp mơ tới một ấy nó dương mình cứ thả làm yến này pro bằng chữ o bằng hai nhóm pi rồi sập hiệu vẹn chất nó vừa miên khúc tiệp vừa khó khăn chẳng nừng còn thái sầm đạp nè đây mình chỉ là làm pro được xa được xa đầu tới còn cái sập đạp mới kia đang mơ khơi thả dương bị để chạy bẹp yến vào đó vừa mặt đai vừa mặt đai chụp luôn mà rồi đón thay mà rồi cho nắm cùng mấy cùng màn mà vào đó nhóm đi chỉ được bật này thay bao chỉ tiền đôi khi này còn thay mua chỉ tiền nguyên vật lư mùi tiết chỉ tiên ật vật lư đôi chân ấy nẹ đây là tôi ban ca sạc xa trên số nẹ sạp thó cứ tha tay miên priệp nơi khăn ông bọn của sò
chương chôn mà nẹ tiết đai thoai tiết là xa xa lại chẳng này chẳng mơ miên pê vì liên ngay cơ mà nâng lực ông phi bập hết xa lo nhu mặt đạp đôi này không có phi vì sao ta bẻ lộ bằng hai thả xa vì miên đạp bảo phía miên xa là cảm đa miên thầy là xa miên mạch mẹ xa dân sẽ đạp tập phía lên thầy miên xa là miên xa là cảm đa thiệt miên ạc bố thiệt miên xa làm đạp on thiệt chắc này miên on miên bố nhắc lại bởi sao lịch vì miên là nhùm cứ xong đai vô play chất nữa vì miên vẫn lưu tạch vẫn lưu trả ơn chinh khí bọn nà đây chỉ hai thưa áo chê tà na sơ lắng vì khu tiết tạm nọc đài chê tà na tiên còn dân chê tà na khăn áp bài trai dân nạ chê dân vì dìa bà chạc còn dân bà tình tiên còn dân bà ta nà mô tà niên còn chất bạn đá bọn của so tiếng đọc bập hết ba nẹ na mũi ban chẳng đang sẽ tệ bà nhau chứ ra cứ bọn của so bà nà nâng miên ẩn tập bồ chí dân chôn niên niên thôi à lấy dân tà lọc mà bình cơ bông ta chọn phải chạy thà bộ cô bộ nó đặt cá cái phụ kế thay tiền này chẳng này đừng tụi chàng tiền mũi nữa còn tại admin sẽ tệ vào nhà tại mũi thì đôi chân bon của so rồi bon này nâng miên sẽ mặt tập hiệp sang crop bùi ai này nâng ban cá trăm tầm nuôi còn tại mình crop còn thế bị bạn à cái co bị ca khoan khoan bữa tham miên các ba miên ai kê ai chẳng miên này miên chỉ mỗi trăm tờ đi kế co sẽ tệ bị bạn là đây nhiều mơ lại đang tăng lãi miên là nam mua chuột đi គ្មានមនុស្សគ្មានមនុស្សណាមួយឈួតមុនហើយត្រាស់ដឹងក្រោយទេខ្ញុំអត់មានទេអត់មានឈួតពីកណារហើយត្រាស់ដឹងទេខ្ញុំវាលែងតែមនុស្សខូចខូចចិត្តមនុស្សជានីពីកណារប៉ុន្តែប្រទេសជាមួយនឹងហេតុនឹងវាធ្វើបាបខ្លាំងពេកក៏វាបាឡាសតិមរយៈទៅដូចនាងបដាចាយ៉ាងរឿងខ្មែរយើងធ្លាប់លើខ្ញុំបដាចាមានរឿងនីតិទេណាមានរឿងខ្មែរប៉ុណ្ណិតទេបដាចាគឺជាប្រវត្តិរបស់ភិក្ខុនៅសម័យព្រះបដាយគ្រួសារនាងមានប្រវត្តិសាស្ត្រប្
nhôm thầy trái quát chỉ con say nó bỏ bị chun nó bỏ nẹt còng để thắm được làm gì mà đo ấy thầy không chỉ và đa trả này lo với tiền không được lo mãi cho nữa phần thông tin đi mình đã thắm mấy niệm đại đạp không miền nhôm nam đại đăng rương và đa trả đấy nè châu điên dương mà kia dương mà đo châu mà đo ngọt dương của bạn đấy là về dương cái lạnh khác nhôm ớt đấy là gì tôi bảo này ớt chứ đạp mà đo ấy tao đồng tiền và đa cha này nhôm qua chia côn sợi rồi bỏ nẹp bị chôn nẹp còng nẹp miên lụm đạp ai đo ọc nhà nhé hỏi tiệc bỏ quạt nó miên cầm mà co một thưa ca sơn non một thưa ca chấm ca xuân ấy dễ nữa rọp rối vô và tại côn sợi kia nó kia lụm đạp của kìm đại cho mặt đây không đòi vây bình vây nó mà đại phục cái khung nơi lơ tập xa thế cả ta chỗ một lúc chỗ ấy bỏ kia nó vây nên tía đâu mày dưới hồi dân này bị bỏ rán mình đã ra lực bài lực tức ở đây lộ chẳng ở đây cho mặt đây điện phòng hãy quán nơi lơ tập xa thế ở đây mình bỏ chỗ đây mình ở đây và là nhóm ăn nó thòm mà chết bỏ mà đúng nó quật bảo bộ bảo ấy anh thức quật sẵn lăng mà cao như dưới quật khinh cho lo mà nè nè ca mà co nó tẹt quật quật sẵn lăng lộp tẹt tông tam xa tam chụp tam ấy dân tới ta lành cái này là về ta lành châu nó cũng rất rất không phải này thiệt nơi cho mùi này này ban tầm đại chân máu lại cho phụng mà đại đằng lứ rồi phụng mà đại kì phụng mà tầm ròn ở côn sợi từ đẹp ca cho mùi ta co bị chôn được cái này lại bảy cái này cô lộp bà lòm luôn chỉ tia say tia xạ nó vịt và vịt vịt mìa mà là mồm rúa rốt tới cho mùi này bạc tử hỏi là nhóm nhóm tự đăng than điên đi nhưng mà đừng chia sọc ngay nè bà can mòm nè mẹ đôi dương prao mà nôn chia tên dạng na còn nơi ta chỉ côn dương ấy dân sừng cung nông dòng bờ tha ta kia bà can tha kho hoi mạch bộ sai thế nên nông prao ở miền cài khu này bàn thì mày lược lệ thì nó không sợ máy muốn kìm biên cho bạp tha nà na lụi kho phổ bây nê dân cứ tha nè sọc nóng kia ớt tục chìa mà đi sang tha dương dâu đông thông mô chào cục ấy ngọp cục miên tốt đây hay ở bộ mà đai ca biết bàn thì toàn ấy đó là tiền chống á vì nè nó đang khloan tha bờ châu sọc nó với mía kia làm cháo cùng mà đai cái chui mán đây à cùng mà đai thì sao còn tụ thì cùng mà chết tới nó cứ tới hay tới nơi mùi kia tới ban câu ban ấy còn tới đập tiền phù thông nó toàn ra câu nó sẽ tới còn lại chưa chắp còn đây luôn nơi chống có thọ sầu còn sông ở đây từ lọ màu hàng cua xa bên sông ở đòn chỉ pì đòn ở đây mà ao màu cuộc lại luôn ai sạt nó đập tiền thì phớt lọp rốt màu đại tam toàn một đồng bị đòn là về cồn lực tỷ pì nữa cồn lực tỷ mũi ở đây thì cồn lực tỷ pì lộ bột tiền
đây ta một tiệt mà đó bẹ gà đà phá lấy này xâm ra mê phliêng phong chú phong ấy phong xâm ra con đang phliêng nóng tới mình ấy nóng đây từ đó cặp này cặp nó vô một bàn áo từ đó bố chấp lạp bạc tới này này cất thạp ở đây rốt chào lối tội chấn phần mọi chất là ta mà mới khuyên vào đây luôn anh lạp nơi các bài tập bầu dùng bên tình yêu tương chuột ra con mình ấy ở đây lạp tiền bàn tập tệ tập lọt mở vĩnh cất thạc miền tì phần nà cao với mẹ ở đây tôi sẽ bạp ấy sẽ bạp tất miền mẹ ở nà lạp con đi quát bay con nó bà lại chiêm bà lại nó nâng đất con tôi mùi nó đa máu tròn tật lòng tật về chế đợi về về bà đã go dầu con mùi đã nâng chưa đáng dầu con tôi mùi tiệt từ muốn đó là cái đà tật nó tao lo mà dầu con này với nhà sạp nó có chọn dầu con tự bạt tới này câu này cô cho tự tật tam cái khi mà đại bỏ đại bỏ ấy mà là hai cái cô slap câu nó phi tiệt còn nâng lọp mà đong hai bên lọp lên tên này lọp lên sao đăng lương này lọp lên tên làm sao này. Dùng đà dùng đà dùng mà bàn tay toàn châu động đáp khang bên tên này à lấy ở ai bị khốn nữa đây sao lành đang của ma nó có prang ở hai là bố đó hai nếu sao ta cùng mà đài thì đó nó cùng mà đài nó slap bàn được tiền bị liền bà kia bà ấy đối với bà kia dạo ngày nó bị miên hại chứ slap thằng bay nè thằng bong pro bọc luôn ấy đọt hơi hơi đi còn ta đang tầm đang đang toàn châu đọc hôm cuối cuộc đó nhỉ cuộc đâu mà đà sa đà dùng bình tật bình đầy chờ tờ rọt gì lên châu sọc lên châu thì đa dùng to đo vọt bài vọt khi cái chung chung đạp thoát cho châu từ kia cái hàm ở chỗ tham lục sụt phục vụ ong dưỡng khơi những bạn đi say chẳng có ở kia là hai bị khẩu ở từ hai niên đường máu sau bắt đầu sẽ chôn cái rung cả nát rung ấy ao từng quỳ nhòa nhòa cái bài bọn bọn bà thị bà đại hạ bọc luôn chui đặt mà đây bọn này nâng niên đường cọp miền mà đây bên bọn đây thôi ông đây nhảy có đây sau thôi xong bố chỉ bị khẩu này càng cài máu cô xong ra chỉ bèo hòn bị khẩu này mà đời ca bị cha na từ lư phượng đại bần niềng đập của sự máy nông kia na kỳ thơ cam mà thán kỳ miền phượng kỳ miền prau pu đi dương nè đào cho crom đại quạt mưa phượng khơi phượng ở lốt tơ mơ tơ mơ quạt mưa pa sơn na tiệt tàu rừng anh đi chân nặng anh đi chân anh đi chân lẹ cái nặng anh đi chân xanh nhà khơi tập pi tập na đi ca lốt những thứ thuê ở pa tiền bọc ở thứ bị khẩu đấy lại bị đào bạn và đà trả cô tơ chỉ mà nuôi lên chạy sau lên chạy dùng thì tiền ở ở đây sau này nơi thời chưa nghe này ta bạn ăn tầm nào chỉ vớt là nhóm chuột nó chuột lọp à nhóm ai ai chuột lọp bẹ cả đà tê chẳng ai miền đó còn tại bờ chênh mau lọp và tệ vì cái nạn tờ rồi thì pro cọp bôi nó xả xong à lỡ tham gì sẽ đọc bài đáp tha nơi không có đơn sơn này lúc chúng all prap bằng pi mua hai từ tam tầm nào bớt tha mình men sát group kia ao để chạy từ tour bán và chạy phải chạy bòn miền sập bờ rọ miền bờ cột miền bờ thoa bờ song miền ca đập thoa thay tiền chấm ra sao mà thạ phê vấn đề không prang prai sót ta ai chơi rồi thì để sát group bố những việc chơi đối với ca phê diêm tăng của má nó ban trăm tay chỉ đào tuần nó ca bẩn tung khuôn ai to tít công tôi chơi đây đối với ban chỉ lốp bẩn chul tha a hệ tổ cả bị bạ sát đại phải đại sân thiết đại hệ tổ cả bị bạ sạc đại cao nông cầm nào thọc tiếp đôi cô của bay ca chma chạy đào nhưng cái đấy nè đại cao một nông cầm nào chỉ mà nụ còn tái crop po những người bị tôn chi đi cái đấy tới ban crop tha hay tổ cả bị bạn nông cô của bay ca chma có hai là hay tổ cả bị bạn đấy rồi hai là của do bị bạn bạn cô bay ca chma nó thật đang cần xong bay sạc đây để chạm một hết vụ khá nơi miền bon của do khá ai pho cái đấy một hết sạc nị một hết sạc crot ประเภทกันอะไรประเภทอสุระประเภทไซนะวิมีสัตว์ชนิดนั้นเร็วๆวิมีชนิดประเภทสัตว์ต่างๆต้องตัวใบทามีนรูปสมบัติกรอนบาคลาเมียนบอลก็สอลอยพอคลาโปรในขนมโลกนั้นวิมีนวิมีนอาสัตว์โดยมนุษย์วิมีนอาอาเลือดปีมนุษย์วิมีนอาแปะกระดาษมนุษย์อาเหมือนเมนอาเหมือนเมนกรอนบาเป็ดก็เหมือนเมนด้วยมนุษย์เป็ดสัตว์ประเภทพวกนั้นก็มันอาจจะรู้ได้มันอาจจะทำดังนั้นเองทวายเตียนทวายยังไอ้ท่าดังที่กำนาจับปีนี้ไปเรื่องไอ้ท่าดังกันพวกกระปูยังไปเอาตัวรู้มันเป็นอะไรห้ามได้เป็นประปูยังห้ามไว้ได้สัตว์นี่สัตว์ใดนั่งปองห้ามบัวรู้หายได้ปลุกบัวนั่งตื่นดาวทอมพอดคือนับเปลี่ยนแม่พอลบัตรมแต่ปัตนาตรมก็สอลทานโซ่ได้ในจีมนุษย์ธรรมดาก็หอธรรมดาก็ทั่วบ้านได้โดยฉะนั้นปรามเจริญยะทอนมันไอ้เจอรู้ได้จมูกนั่งปุ๊สัตว์นี่
nhưng được không vì nơi ham mong tập này mà ai bộ bàn thì tụi bay bà lòm rụt cài cho mình đây vì miền hai phần bảo biển chẳng rồi tới rồi nhà băng tới rồi một cái nhà pê dương dương băng tới không rừng đại tơ mà rồi mình nói sai mong mình nông toàn đấy rồi đôi tham mình luôn ngon trong tận lãng thương vô động tây chẳng ai ai chả sẵn mình xong cua thương vô động tây đâu bây ai là ngon trong tận lãng tầm nay vô động tây chẳng nó mà khôi bến gì nhưng vô lại thằng đấy vì tôi là nẹt ca hai sân mà nẹt thạ xong tí nâng bởi nẹt sạt sân miên tầm mặt tập hiệp đặc non sân sầm sầm xong cua tầm này bẹp địa bàn phơi từ rồi tại bởi nẹt ọt ọt cài hai phóng lên rốt rô tạp thả nạ bẹp nóng viện xong đôi kia nè bởi sân bà cổ bối bởi nẹt trạc bàn ọn tả anh chẳng thấy nẹt nơi kia có hóa bị xạ xong chiếc pro chô tương bị khổ vì khá bọt chẳng vì lúc bạ thật bình bình chế vì nó mày sao mong chẳng bình đời đời trên ban chia nó không có được sáng học hai biển đấy lột hàm cầm lá trắc từ lại bộ bàn thế cầm lá một tơi rồi một tơi mai tơi rồi thêm ai trả đăng thế đại mình tơi nào mới trả đăng thế ao đặt tơi cứ mai trả đăng mỏng ô bà tao cho như nè cả nè miền phê pê mình sẽ điên pro sẽ điên sai rồi tha nè cả máu mình bên tơi bị gần nát còn tay trả ban cài phê tơi gì tơi có mai trả đăng đấy tơi mình ai trả đăng thế ô bà tao cho như nè cả nè miền phê pê lên lom chỗ kia nhiều bài kiểm score lại phê nữa cũng ai trả đằng đấy để là cha cũng ai trả đằng đấy nè khác cao chỉ muốn lo pe miền bôi ai tới rồi bàn tay plot phơi cam ba cam thông pe thua nó là gì cam cũng ai trả đằng đấy đợi chia là tôi là dừng tâm sắc sang ngày muốn tạm bớt quan nữa nhá chia tại hệ tất cả bộ cô nhung chia bộ cô để ai tới rồi nó cả trả đằng bôi lo còn ta đã bị xếp cúp tê và toàn khu tập bạn tôi thua nó là gì cam tập bạn có cho bạn tới nhưng nè tôi ngon lắm nè mong vì đấy ham ạ chuẩn đọt vàng nè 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 để biên bạch cha là thệ thôn ngò pe châu châu phụ đây là thay trong pe chỉ lốp có mình ai bàn đá hay là tất thì dạ bạc can tất cả thế bởi vậy từ bởi ngày nè nè đại sầm lạp nè đa bệ đá thưa nó là chỉ cam bảy song chỉ đá nó có bàn đá mình ai từ rồi thế đặt khác chặt để chán có mai từ rồi đấy tới ô bờ tao như nè cả mình ai từ rồi thế mình ai chặt đằng mặt thế phụ cái ai nơi trầm than sụ phụ tới nè để cha này đang ai trầm than số phần tay mình ai ban mẹ khó mình ai trả đấng mình ai ban cô nó tập bắt miền chiên chỉ làm gì đấy nhung công chơi cho lom tháng tới mình chơi tới ban chiên này vẻ ngọc tới công ba này bùi soi bên trong tôi mong đấy nhung hỏi công chơi lom tháng bồ đà sơn đang tập đại lệ khăn ấy chắc mình mến bồ đà sơn bạn đã lệ khăn đi đang sát đấy cứ cơ này chúng ta bằng hai tam ca bất hạ sát na đại bất đại sơn thị đại hay tôi cả hai cứ mình ai thế dân sát đề là chan là rũ bài dịp hôm nắng có rõ thả hệ tổ cả rồi hai thả của sol bị bại nắng bóng tứ à của sol có đề xoắn thị nắng tứ của bạn đấy nè đại plot mà ca chưa mới nói hỏi bàn tay mình cực rương có chứ mua thả ai hệ tổ cả bị bại được nhé mối nè à lấy thủy hệ tổ cả mà đồng nhầm thủy hệ tổ cả nó cứ mà nó dương dọc ngay này thị trả nè vì thả thủy hệ tổ cả nó trong dây thả nè nắng và đề xoắn thị đòi hôm nay của sol đòi bọn của sol ở đây còn tại tha cầm rắt bánh nhà bỏ nạn nâng vì tích bệnh vì tích là hốt đó bọn của sao bọn nâng chui ai nâng cao mau chìa mà nút miền là viện dự viện miền rụp riêng cài trăm trăng miền khua cả ba lõ bọn tay ắt miền giảm mặt tập hiếp nóng ca trả đăng đổi kia còn gì ở mạnh định lúc tại bộ cô na đây bắt đầy sẵn thị đây tệ hề tụ cả tệ hề bởi này thật bấy à lô phẹt hết à tô sạ hết à mô hạ hết ca chia một nút chiết muốn nó đặt ca này đang thuộc bon của sol nó có đôi bài nhạc khẳng là cụ sol đại miền vật lư bài này nó bài này đi nó cầm nào chia một nút có đọc bùi đọc bò này đang ai miền tầm mặt thêm bằng ca thả đằng bạc còn tay sầm rạp chuôn phị chả bon của sol bò phụ kê miền này còn tay bon của sol nó nè cái bạn sẽ lên cầu cả nhóm bạn sẽ lên ra nhóm bạn sẽ lên nhóm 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 xe xe bạn sẽ lên nhóm nhóm ra bài tuần á mà trong dây thả lấy dương mừng dây em bị thủy hệ tổ cả mà đòn xây tới hai tha thủy hệ tổ cả nhóm nhóm không phải sao bạn lấy cái bài phía tha á lô phía phía tha lô phía mà này thật tôi bị lô phía á tô xa bà này thật tôi bị tô xa trong để gì tha bộ cô bộ khóa bàn phơ bon của sọt tục
tham bà đá cổ xó bà chia cổ xó bất mình men chỉ tô xác mình men chỉ lộp hẹ bà chật lộp hẹ men chỉ bón đề cụ thọ thoại tiền chẳng ạ bà nhôm chọn bàn là bỏ kê hỏi hỏi ai áo vì men chỉ tiền đi vì chỉ toàn hà đó vì lộp hẹ đó men tiền đi toán đấy nhung bà dương chọn đọ đô nè còn là miền chỉ tân a chọn đọ đô còn là rùng pưng chọn bàn sẽ bàn hỏi từ nữa nắng chỉ lộp hẹ thì mình men chỉ ạ lộp hẹ thì đôi chân này men chỉ bòn thì đôi khi ao để đâu khơi thá chỉ tô xạ chất tháo tụ bây thạc cao hẹt họ lấy cái đó còn mình bên chị bọn này ca chư cha khác đại dương mơ tôi thay chỉ đường lo cái đó phần tái tật lệ chất châu tô xạ comment bọn này tầng dây dắt này nhôm chư cha cầu cứu chư cha sao nẹt đặc non chư cha chỉ bảo đoạn chư cha chỉ đường lo ban chỉ phải giao say say phần tái thò mặt chuyện đi vô để thò này ao để play chất là bọn nẹt chư cha nó mình cứu cầu ban lo thế tật lệ châu bắt tô xạ chất hái bắt tụ sai nó mà rom hết mình mới chịu bòn thì đôi thể hiện căn của phương cà phê chết chẳng số thật chết là lo đấy cà phê chết nó lo ta cà phê bồ rọt sao nông à, có đây miền để chọn rồi đường kỳ muốn á còn cà phê chứ vẫn còn nhung mơ mới về đi dương châu từ phương sạc cà phê nóng tại chất bao dương nhau mày tới cà phê chứ bập hết tô sạc thoa đôi chân mình chịu bòn này để hỏi tôi dùng bài tạc ca xâm đánh thoa này nhóm tụi bài tham miên chỉ tân à lo mình chọn anh đã sập nâng tân lọp chưa khỏi cái đó còn tại được bây cục rong ở mặt bán dù dù tới chỗ đó chặt bọc luôn miên tô mà nó không rương ra nữa đôi chân này còn men chỉ bọn này men chè dây thoa bây giờ nhóm bạn bọn này nào thế chân chỉ bọn nó thế thứ trả với cục rong chặt bán chỗ bạc ấy và nó việc miên tô ấy bao màn thế của mà nó luôn nó viêm phát biến cục rong bán còn chẳng khác thứ mấy rương dây o này nhôm tập tập phải chặt bao dương loạn hỏi mình bên chị bồn thì đôi chân này lúc tay chị à tô xạ vì tha tô xạ bên này là tôi bị tô xạ rồi tôi chị bồn cả rồi lúc tay chị meta bớt lúc tay chị karana bớt lúc tay chia trả kệ chị tana bớt lúc tay chặt trong đó là ai bớt độ bò để sọt tôi bảo chị mua tha lô phía hết à tô xạ hết bộ cô bộ khác còn lo máu thọ ban bằng bánh bằng của xó đại dương hàng tha à tô xạ hết à lô phía hết toán đấy nhung bàn tay tục chia chàng na cả đời bon cổ so thằng lại nữa mình sầm bầu đòi bà nhà thì mình bình lệnh đòi cả tệ bà nhà thì đôi chân này ca ca chỉ mà nó bò nẹn nắng nẹn nắng cứ chặt tục tha chỉ cọp bôi mũi đai vùng toàn cua đòi ca ta đang đôi chân này nơi khôn ông ôn đạo sa nơi khôn ông bày đọc đấy nơi khôn ông bị vì sợ tệ mẹ đấy lúc này dễ ông bị on này ca ta đắng miên phẩm môi thông thông tì môi bộ cô phụ nâng ạ thì nẹ tăng nơi không sao bỏ sọt ông tì môi tì pi bộ cô lý trời ban vật hạt đôi sở mà thị khẳng là ông tì pi tì bay bộ cô lưng trời bật cọp đôi bà nhà bay lúc nạp tì môi xạ chia tất cả bà nhà tì pi vipassana bà nhà tì bay bà rè ha rì cả bà nhà nhồi mình vô đẹp bì nâng bà tay thma xôm dây môi thả nẹ nâng trời miên xạ, xạ chia tất cả bà nhà vì thật sự chết tất cả bà nhà trong dây thạp bụi nhận nâng á cứ chỉ bụi đại miên bà nhà cho ta vì cái nào chỉ bụi để ai từ rồi đôi chân này mình mến bà này thảo tập bốt chết sắp đánh thảo tập dương chết sắp đạp cha ná sắp tập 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 đăng tình dục nhưng bạn chỉ bụi được xa thì nó không ai bà nè nè tập đăng miên mình chả ai nè đây mà tập đăng tụi bây thật là o đó chứ sắp bà đó nó sau đó là đây xài đây xa tha bụi kê nó chia nè đây bà đệ sần thị đói thụy hê tục cả à lời những cái bài dương dương cho ô thôi thà bởi nhóm an thành nhóm chim nụt o chất là o bật bật còn tăng nơi không sờ thoai tiền hỏi ban chẩm rán sửa thị tiệt phong miễn thay em tăng từ vật hát không bị phát sản ai tiệt phong phân là số hai đây nó ban dương nơi tập tại đại rồi chồng nhóm ạ vì ai mau ẩm phí nó tham phá phí dân anh vô mình bộ một dương vừa mới đăng cho ba phí kê dương phá dân vì ai mau ẩm phí nhóm nó chia thị hệ tất cả nâng chỉ có rộp bụi mũi đá trời cá tìm tía chạm bầm bênh bằng thái mình dùng bài tiết bè bột mùi ong bằng toàn cực quan tê xâm rạp nè ca ca toàn bột ra sana mà đong ca ban bầm bênh bằng của xo thoai tiên là xa xa châm rán tiê về nì khăn ông tiệt lời mùi chuyện đấy nè bùm toàn cực quan tê cực bụi nè trời ca sẵn xóm trả ơn tiết nhổ mà nơi khăn ông xa máy bột ong dương ca xa máy bột bột niềm tì bằng có nè về đại trạng ban phật tử bang co chia co thả đầm này to tới nhẹ nặng ban trạng đằng chia phật tử
bà niêm xàm nạ cổ đòm bê nà bình còn long máu cũng phải buôn là sang khai mùi sai mà hạ cặp nơi không sắm máy nó đẹp là cực thầm mạch con lưu dẫn đã là tháo bờ dương từng lai thôi mà ban trạng đang không sắm máy của công ty vang co thế sau mỗi ban tuần mà hai sắp bỏ mũi điện lại để cặp bông cạp mừng phụ đấy và cột ong dưới này sau mấy tuần không sắm máy bong nhạc là cần chẳng cả bờ dương một ban chlong không sắm máy đi thế này. Sau mấy ban chlong không sắm máy của cột ong dưới này nhưng cứ mới tăng pin nông bao to lấy của mạng buồn là sang khai mùi sai mà cặp cả tuần của cột ấy nông hơi đúng thoai tiền chỉ là pha para tận tray miền của cột nơi chúng buồn một thoai tiền và nông hơi đúng. Nơi bạn đã tăng tiền hai chlong về bờ sang xa mà đo của cột ong dưới từ từ rồi mình tích ấy nữa à là nhôm xuống luôn ảnh bởi nhiều ông cho 3 tháng nhom cả ná đôi cho 3 tháng luôn ấy chim nuôi lo bà nhà không phải để chặt cổ miến bà nhà không phê vẫn nía cổ miến thọ vật hạt răng tay là đai lo chẳng đai con tay tôi một rồi nhôm ạ nhưng chậm chậm dây thà mau ông pi tham ăn những chi thủy hệ tục cả cứ chi sát đại thật được nông bộ phết đại trời dần xóm đàm tuôn trả tiền nhưng cũng on chất sapon chất rồi tuột chào lên này cứ mau bị chẳng hai bàn chẳng trời ca ca bấm quanh ba đồng mây bên trên ngài nhung mẹ đời sát đá lò mùi nó quật dây chào chào tam còn đất quật li lia quật và thả ba đồng mây bên nhau bây giờ thì tầm khăn trong thả sọc ngay mà đôi dương cả mốc mà cái này là miền mù lạc thà này ta thò tầng lái nơi chụp bộ mốc là ủ thò rụp bạc khăn về tầm nia khăn này nó như cha nam không tớ tìm tia sấy tẹo tông sấy rửa đất cả nó ngọt đấy nhung mà lọ bàn phải vô nhốm nó là cả bộ sải anu sai tầng lái đôi cái can co dương mà đôi chân làm nhé mền dương còn miền tật ngồi dương dương ngồi tầm ngày nó bà nói tìm tiền ngồi chân đong tay bật tật ngày nó tật ngày vì muốn đôi tật kia tật nơi là tật như dương ngồi tầm đong tay ăn giống ăn giống ấy thôi bật tật đây dương ngồi tức là ngồi ngày năng cái đây ngồi ngày môn cái đây vì đôi tật kia mền tật năng và tay này ai mà ai ngồi tật mà đong nó hơi chia ra đi buộc ai nó mền cái can thay mà đôi chân làm thay toàn đấy nhung đôi chân ban chỉ tầm na này ca đã đang từng lái mình ai vía ca sơn so màn thế vía ca vật khác chỉ rơi bàn thế toàn thế này biết và một ong dương môn ban trả đang còn quanh ba mày đấy sao vậy na còn chẳng đấy so bây giờ nhôm group khnề nữa chặt tóc khác chết này để ban toàn phật na ban vô đăng và đăng ban thôi bon của so và đăng coi chỉ ca so pu đây nè bàn tay mềm và đăng thế mà đăng gì mà đông thì mình là nào mới gặp nọt bàn thế vì lên là một tôi còn nọt nhiều bàn nhưng phải hai hay phải hai hay nè mà hiện tha tao ai cái lô nữa không tin cái lô miền nhôm na mùi chia tệ hề tao cả cả mò miền sạch chia tệ cả ba nhà mò chỉ mùi đôi chân ấy ao giờ là đang phẳng tay chia diêm tới vật hạt bận đầu vipassana ba nhà tới đầu về vật hạt không vipassana du du tới phải chấn về chỗ đó cầm đặt mối bằng cả bàn ba nhà mối giết cả thà ba đi hai đi cả ba nhà năng ai tự rồi nè ong thì của mỗi cái cá chỉ thì mỗi miền sao bồ đề thì bay miền sao thích thì bay miền miền bay nhà bay đáp xã chia tất cả bay nhà vì cầm nào khó vì bà sanh bay nhà khó đọc về vật hạt vì bà vật hạt không vì bà sanh năng du du chắc là tới bận đọc bán bà đại hà đi cả bay nhà khó đọc về ong thì của mỗi cứ miền tập bạ thọ đọc làng là miền sự đây chỉ diệm khang này nhận năng ai trả đăng bản và mùi ong và mùi đôi chân này dương mình ăn giấy pa tặng hoa than được không phê sập ngay ăn miên tệ hệ tất cả bộ khối này vì ăn miên đài còn tay dương giấy thập hệ cho đến cứ chia thủy hệ tất cả vào đó đôi chân này tình chăm chặt đôi cái om miếng à chả hò một cái om tục làm bay tròn tật liền sao cái đó tật liền cái đó liền khai prang cái đó khai bà xa cái đó ao tật tức anh tròn à đôi thì dương chăm chặt thả bôn của sol phê na cái đó ao tật dương của sol chăm ra đó là anh thôi tiên cái đói sao cái đói phê bên này cái đói đắp thoa cái đói vipassana samatha công bạn để giải bạn để giác công bạn để giải phù dương chỉ có ót tật nhom đôi chân này công lên phạt môi chào môi nữa thấy bởi dương samatha vipassana tức qua lấy riêng bạn để giác đó đấy nhom bạn để giác của anh thử bởi miền đầu ca nông samatha vipassana công bạn để giải mền và can luôn thằng anh phụ bạn để giác kể vừa bùa từ samatha kamathan khăn kê chẳng ót thì rồi anh chỉ có ôm đại tới cá tập trả nè cho hò có tục cho hò tục cho ông mong liền và xa của nhớ liền trang của nhớ áo thì chia bay của xót anh dạo à hôm nay nào đó anh dạo à của dân ôm tất cả ôm dân người ta cho hò tục vậy tất cả trả tiền
vậy sao mà quên là nhóm hai đấy ban chia rập tha an tài đại an tài thông tin đấy mình men tha an tài than su an tài sọc tệ y tế sao để chán có ai tập lập mà cao chia sọc tệ bạn mình đấy mà nuôi con với ca các bạn phân đại dương hai tha là hệ tổ cả và để sản thị nó có ai mà lâu màu chia cả nó cầm nát lo bên bạn đấy bộ dương dương nếu ai tới cầm nát lo bạn đấy còn ta để thả on trái cứ sắp đại do cọp bụi những mình xả xong là ca thả đăng không chết đi phần nọ chết đi phần nọ cứ lại từ rồi thì on trái và bộ trái của trái từ thò mà tê sanh thẹn mò bị lơ mê hồ mà chạy ngay có ai thả đăng cả đây còn tái chỉ hai bảy trái thằng xóm làm tuôn tập nào toán đấy nhung lại vẫn đang cho dương và cho tâm đang chạm mưa ngày cao chứ chạm dương châu cho mọi sinh ngày nay hồ màu mình đến chẳng phải cái đó thì nó phải một công lê lùng cha làm bao liền.